Puthot ladak eklem dun ke cipaduk dun ako ti tumhan itu masa domhan itu marju konseneng alam tu bangsa program kedeng dun long kupuan kia cirap citu dun luma lapen ke kunana selang tun claim tang luma labang su puthai tu marju ponna sar nang li rata tu maphan thandak jima pi labang sa program kedeng ponna puthak ilitum ningchet he asar nomor momen deputy speaker alang li labang su kalkok kalphek asai nang kedeng la nilitum anam lang pi ahawala lo nang kedeng lang nilitum nilikat timung piasa presiden pen kami nilita cirap citu dun lo lasi lason akalko karpek mati safaya vijana long labang lason akam ke claim nilitum iningkang sam kedo lapen alang lifan akhiru pipatik lasolong nilitum kado beta cirap citu dun lo lasi kado kabil tum ratum pen lapen alang tum ke claim tum pen tum RG ponong lo tek ponong lo posi nalo tum same ninji bipon pu posi ninjelo karbiang lo ratum han same ini pachini lom pinia sunta thak lason si kapek kapek along same deng pono budang tek tum der same kang chir po lapen ke lason ta taxi itu malong reach tame inchir po itu mahemer tame inchir pon po lasi nalo tum kado kabil tame laposon sart makamatha pona sunta thak ele tum claim pono na tangte pini labangso report ke lapansi kang tuan pon lo kado